Недавно вышла, наверное. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Gözäl bir haberim var. Gagauziyada Çeşmäküüyün yaşayannarı, sevän halk tradiţiyaları insannar, aaraştırıcılar enidän yarattırêrlar evelki adetlerimizi, toplamaa bereketi hem dä booday üütmää. Elbetki, Çeşmäküüyündän musaafirim geldi bizä büün studiyamıza, Cümnä izmetçisi Dmitriy Yanul. Sabaanız hayırlı olsun, Dmitriy. Hayır olsun. Nasılsınız? İyiyim. Büünkü günüm pek gözäl bir gün, sıcak, güneş. Onuştan avezim islää. Bizim dä avezimiz islää, sevindik, ani geldiniz büün bizä, braktınız hepsi işlerinizi, çalışmalarınızı. Elbetki, bilerim, ani şansora çok yıl sıra vardı, siz seversiniz bu çalışmayı, aaraştırmakları yapêrsınız Gagauziyanın, gagauzların adetlerini dä onnarı bakêrsınız ilerletmää, işletmää onnarı, yaşatmaa onnarı, taa derindän söleyim. Nasıl bölä oldu, nasıl bu fikir sizdä ilerleer? Bän taa küçükkä pek beenärdim eski işleri. Açan gelärdim mannäya, däduya, görärdim evelki işlär. Bän sorardım, ne için onnar, ne yapardılar. Neçinki şindän sora biz onnarı görmeeriz, görmeeriz onnarlan işlesinnär. Göreriz sade muzeydä. Ama nicä onnar kullanılêr, onnarı biz bilmeeriz, görmedik. Çoku kimin var manneleri, däduları küüdä, gördü arman taşı evlerin yanında. Ama hiçbirisi, bän sanêrım, görmedi, nicä işleer o arman taşı. Şindän sora kim onnan işledi, onnar hepsi öldü. Büük insannar, kim 80-dän yukarı, onnar taa küçükkä bu işi etiştirdilär, onnar gördülär, ama onnar da işlämedi, onnar gördülär, nicä olêr o. Onuştan bän dä pek meraklanardım, sorardım mannelerä, dädulara, ne iş o, nasıl taş o, ne için kullanılardı. Ölä biraz-biraz topladım o informaţiyayı. Da geldi ölä bir fikir denemää bu işi enidän yapmaa. Ama buna lääzımdı arman taşı, buna lääzımdı düven. Arman taşı pek çok var, neçinki o taş da yok olmadı, kaldı. Ama düven şindän sora zor bulmaa, düven var sade muzeylerdä. Bän aaraştırarak telä buldum insannarda bir eski düven, aldım onu. Hem islää dä düven korunuldu. Neçinki muzeydä var düven, ama onun taşları, düvenin dibindä var çok taş, çakmak taşı, ani keserlär samanı. Ondan muzeydä, ani bulunan düvenin taşları fırladı, may kalmadı o taşları. O düveni, ani bän aldım, onun taşları da erindä. Ozaman beni... Onu neredä buldunuz? İnsannarda istärkä bir, muzeylerdä yokmuş. Bir insan dedi, ani bendä tavanda kaldı taa bobamdan, 115 yıldan çok da o düvenin var. Da bän aldım satın. Korumuşlar tavanda. Korumuş da, da bän aldım satın onu ondan. Da sora açan topladık bu instrumentleri, benim geldi aklıma fikir, ani var nicä denemää bu işi yapmaa. Bizim muzeyimiz dayma yapêr türlü fotosesiyalar, evelki rubalarlan, evelki adetlerä görä eniletmää, göstermää deyni uşaklara, insannara, nicä evelkicesinä geçärdi yortular, adetlär, da muzey dayma yapêr bölä işleri. Nicä kullanardılar, biz dä vardır gittik, bän gerçektän vardır gittim muzeyinizä, çok gözäl. Küçüräk orası, ama çok käämil, donaklı herbir köşecik. Orada var gelin rubaları da, var düzennär dä, var resimnär dä, eldän yapılan çok işlär dä, çok gözäl orası. Gelin rubası bizim muzeyimizdä en çok gelin rubası. Var 80 yılda, 100 yılda var gelin rubaları. Da lafederäk muzeyin öndercisinnän Nataliyaylan Mutaf, o düşünärdi, nasıl taa yapmaa fotosesiya, neyi taa göstermää. Da bän dedim, söledim benim fikirimi, ani bän dä isteerim bölä bir iş yapmaa. O dedi, hadi tutunalım, yapalım. Olduydu bıldır. Biz düşündük, denedik yapmaa, ama hazırlıımız olmadı o vakıdaka. Sora açan hazırlıımız oldu, biçtilär azimkayı, kalmadı azimka, booday. Biraz geç kaldınız. Geç kaldık, aha. Onuştan braktık bunu bu yıla. Bu yıl enidän toplandık. Ama bekim dä taa islää, taa da ii hazırlandınız, taa da düşünmeklär oldular, taa da komanda taa genişlendi. Taa islää dä oldu. Biz istedik onu yapmaa avşamüstü, sıcak olmasın deyni. Da saat 5-tä açan biz hazırlandık, iştän sora gitmää orayı, yaadı yaamur. Sora gittik sabaalän. Bu da gözäl bir znak, nicä demää, çünkü yaamur bereketä. Da sora açan gittik sabaalän, taa gözäl oldu, taa islää oldu, portretlär taa gözäl, neçinki Güneş diildi o kadar sıcak, güneş öbür taraftan urardı. Onuştan hepsi ne olêr, taa ii olêr. Bizdä var kimi portretlär bu çalışmalardan. Biz bakalım, siz onnara komentariy vereceniz. Elbetki. Nasıl gidärdi işlär, nasıl toplandı komanda, kim katıldı bu işlerä, hem dä o, dediniz, o tedarıklar, angılarlan zanaatlanardınız, onnara da biz bakacez, siz dä onnara komentariy vereceniz. Hadi bakalım da ileri dooru. Te burada bän. Burada sänsin, ama biraz taa ileri. Denedim kosaylan biçmää. Öbür adamnar, te büük adamnar, ani bizi üüredärdilär dä gösterärdilär, nicä işlemää kosaylan, nicä baalamaa demet. Te bu insannar demetleri toplêêrlar. Neçinki demet, ölä mi? Demet. Neçinki demetleri iplän baalamêêrdılar, tellän. Onnarı ozimkaylan, boodaylan telä sarardılar da bölä baalardılar. Bunu büünkü te burada gösteriler, nasıl bu kız üürendi, şindän sora o da yaptı. Aha. Te durêr adamnar. Da, da, gösterer, neredän başlayalım biçmää. Muzeyimiz hem bibliotekamız, onnar toplêêrlar evelki rubaları. Te isteerim söläyäsiniz te bu moment için. Bu arman taşı. Bu da arman taşını, onu da zor bulduk, ani olsun oku, neylän beygirä koşmaa. Da arman taşını koştuk beygirä dä, bir tam arman taşından düüdük o ozimkayı. Hem dä nasıl biliner, burada da görerim, mamaliga, sofra da kurulu. İştän sora da hazırladık imää, da bitirdiynän işi gittik imää, edik, imekleri dä hazırladık, olsun evelkicesinä gibi. Almadık sırça, almadık, aldık çölmek, aldık, mamaliga yaptık. Diil büünkü imeleri savaştık o evelki imeleri yapmaa. Tam ölä nasıl kullanardı insan ilerdän, nelär, nelär vardı o zaman imää. Fukarä yaşardı insannarımız. Onuştan nelär vardı evdä, nelär hazırlardılar avşamdan, o da toplanardı. Suan, sarımsak, ekmek. Suan, sarımsak, bir parça mamaliga varsaydı. Slanina, slanina zengin şansora sayılardı. Ölä. Ama gözäl toplanardılar insannar da yapardılar gözäl işleri. Beki fukarä dä iyärdilär, ama iştän sora o kadar tatlı imää olêr. Gözäl, gözäl. Hem dä ani bu tabiatta, ani tarlalarda, hem dä birliktä bir gözäl iş yaparkan, sora onun çıkışları, sonu gözäl çıkêr. Gözäl olêr. Hem dä masa tatlı olêr. Var nicä isteerim söleyim, masa boyunda ya da diil masa boyunda, ama erdä toprakta döşedip bir muşama ya da muşama da diil, futaları döşärdilär, bir parça peşkir rubalarını da, ölä. Gerçektän ilerdän bizim gözäl adetlerimiz vardı. Açan insan toplanardı çamur yapmaa, kirpiç yapmaa, ev kaldırmaa, sulamaa, nelär taa, meciyä gelärdilär, sora düünä karşı palatka yapardılar, imekleri. Bu gözäl adetlär vardı, hem birleştirärdi insannarı, ölä bir büük aylä gibi hepsi olardı. Çünkü bilärdik, ani geler cumertesi, pazar, bir meciyä yardımcı olmaa, kardaşa, kızkardaşa. Ama haliz bu adet vardı, hem şindi biraz taa az kullanılêr, ama hep o kadar var. Şindi toplêêr bereketi, da toplanêr bütün aylä, da var ne annaşmaa. Bu adetlär, ani siz söleersiniz, onnar taa unudulmadı. Onnar işlediniz siz dä, bän dä işledim. Biz öte yılın yaradıcılık evindä yaptık çamur, uşaklara gösterdik, lampaç da yaptık. Siz kirpiç deersiniz, biz lampaç deeriz. Lampaç da yaptık. Lampaç rusça. A kirpiç? Bizim Çeşmäküüyündä lampaç söleerlär. Da uşaklara da gösterdik, nicä olêr. Ama bunnarı hepsimiz işledik. A bunu şindän sora bän çok kullanmêêr kimsey. Çoyu da görmedi. 80-dän yukarı insannar, te onnar beki taa gördü. Pek çok aaraştırdık, neçinki bilmedik, ne neyin ardından, o nesoy proţes, nasıl olêr? Da, nasıl olêr bütün proţes baştan başa, onu bilmedim. Bän o vakıda, açan yapmadık onu, o zaman bän taa annadım bütün proţesi. Neçinki ölä birindän sordum, rahmetli Karagançu Vladimir Harlampiç, pisatel bizim küüdän, o bana annattı, nicä olardı, sora Ekonomov, Saveliy Ekonomov, onda vardı bir parça video, o da Karaçoban gibi o da toplardı video, da onda vardı bir parça video, nicä harman taşından düüyärdilär ozimkayı. Sora da bän gördüm, nicä olêr. Ama düvennän ma yoktu birindä, ni portret, ni video. Sora insannardan sorduk, manelerdan, büük insannar, onnar annattılar, te, ani harman taşından sora düven koşulardı da ilktän bir-iki koyardılar uşakları, biri çekärdi düvenindä uşakları, sora indirärdilär uşakları, koyardılar taşlar, ani olsun taa aar, da düvenin dibindä var o çakmak taşı, onunnan keser samanı betan. Samanı kestiynän, derennärlän alardılar, da kalaydı azimka plявaylan. Azimka, buuday, biz azimka deeriz Çeşmäküüyündä. Da sora onu plasaylan geçirärdilär. Plasadan da sora lüzgara karşı paklardılar onu plävadan. Ne kadar da zormuş bu iş, hem ne kadar zordu, hem tatlıydı bu ekmek. Bizim aramızda vardı bir kız, o dedi, te bu işi yaptım ya da denedim, ne kadar biz islää için yaşêêrız. Düşünmeersin, gittin aldın tükana, gittin aldın ekmää da sän düşünmeersin. A ozaman lääzımdı ekmää, gitmää, toplamaa, bakmaa bütün yıl o azimkayı. Sora toplaması ne kadar zor, sora yapmaa o ekmää. Şindi gittin tükana aldın da hazır. Hazır. Ama fırınnarda o zaman ne gözäl ekmeklär vardı. Tatlıydı da. Kocaman bölä. Büük somunnar. Şindi yapılêr, ama çok siirek erdä. Sizdä küüdä yapêrlar mı acaba? Bizdä pekarnimiz var, yapêr, taştan fırında yapêrlar ekmeklär, ama bir vakıt oldu kapandı onnar, 2 ay iştän sora işlämeerlär. Dedilär, ani sentäbridän sora başlayaceklar genä. Umutlanêrız, ani enidän başlayaceklar. Neçin ki Milina, Tarakliyadan pek çok insannar taa çok alêrlar bu ekmää, şindän sora telä Çeşmäküüyün ekmää pek gitmedi. Ama ileriki vakıtlar Çeşmäküü ekmää pek anılmıştı. Alardılar onu Bolgrad rayonunda, onu alardılar Renidä, Valkaneştä. Pek anılmıştı bu ekmek, onca ev ekmää gider. Bilersiniz mi, bän bu sabaa vakıdında, açan söledim, ani benim musaafirim Çeşmäküüyündän olacek, bana sordular, ekmek acaba adadın mı getirsin? Ölä anılmış bir ekmek tatlıydı. Anılmış hem gözäl ekmek. Bu tema ilerlärkän, genä dönecez ona, isteerim sorayım, kim katıldı taa bu proektä? Çünkü yalnız olarak bölä işlär olmêêr. Dediniz, ani hem portretlerdä gördük, ani yaşlı adamnar, yaşlı insannar vardı, ama vardı gençlär dä, isteerim. Bu da benim sade fikirim vardı, ama bütün organizaţiya, bütün hepsini onu hazırladı muzeyin öndercisi Natalya Mutaf. Ona katıldı bibliotekanın öndercisi Anna İvanovna Şerban. Bizdä Çeşmäküüyündä hem muzey işçileri, hem biblioteka işçileri, onnar pek kolay kaldırılêrlar, ani yapmaa bir iş. Bir fikir onnara verir, onnar toplanêrlar, yapêrlar, onnar bilerlär insannarı çokunu, kimi çaarmaa, büük insannarı. Onnarda var ruba, evelki ruba, angılarını var nicä giymää. Bu adamnar da te kimdä vardı beygir, kimdä vardı arman taşı, bibliotekada vardı. Onnar bak toplêêrlar muzey gibi evelki işleri. Bän dä istedim çorbacılardan, kimin vardı tarlası, istedim onnardan bir parça toprak, ani te versinnär bizä biçmää oradan buudayı. Ölä toplanıp, toplanıp hepsimiz oldu. Oldu. Var taa bizim videolarımız da, siz video çektiniz. Bu da çok önemli bir moment, çünkü yapmaa, görmää, göstermää fotolarda bu bir, ama videolarda bu gerçektän bir istoriya kalacek. Da taa bizim uşakların uşakları da taa göreceklär. Bir moment isteerim sölemää, açan üklettik şindän sora Facebooka, bir insan yazdı: saa olunuz bu iş için. Neçin ki bizdä şindi olacek İKT uroklarında, история и культура традиций гагаузов, var urok, derslär şkolada. Ama olacek bizä material neylän göstermää. Biz annadardık laflan, ama yoktu material neylän göstermää uşaklara, nicä olardı. Şindi bizä olacek bu material gibi göstermää uşaklara. Biz dä şindi gösterecez siiredicilerimizä kimi parçalarını, çünkü video taa uzun sürdü, 11 minutluk. 17-ydi da, o biz taa küçülttük. Kestiniz, soracam. Aha, biz yaptık birazcık taa kısa, ama ani diridän görmää. En önemli momentlär. Hadi bakalım. Gözäl buudaylarımız. Büük oldu. Vardı biraz taa alçak, vardı taa büük. Bu da te insannar gelerlär taligaylan, te şindän sora indilär, gelerlär yayan. Derennär dä, tırmıklar, hepsi evelki muzeydän aldık. Maasuz bunun için. Te bu da siftä denedim kosaylan biçmää. Zor mu? Adamnar hadi bilerlär, ama biz taa genç, biz bilmeeriz. Elbetki zor. Oraklan taa kolay, ama oraklan pek oya olêr. Kosaylan taa tez olêr. Te kosa da bilener. Te adam biler kosayı da. Büük adamnar, onnar biler, ona görersiniz, taa gözäl giyimni dä baaladılar, çarıkları baaladılar, emenleri pek gözäl onnar. Nasıl eveldän toplanardılar, çün sabaalendän tertiplärdilär rubalarını, giyinärdilär, karılar da, adamnar da. Te demetleri baaladılar, sora topladılar bir ivana, sora demetleri taşıdık harmana, harman o te er, te neredä düüyülär, te bu harman. Te bu gözäl moment. Burada da beygir çeker harman taşını, düülär booday. Sora aktarêrlar, birkaç kerä aktarêrlar. Aktardıynan, düüdüynän harman taşını, sora düvennän düülär. Sora genä aktarılêr. Bitkidä dä saman toplanêr arabaya da götürüler erinä. Ne dä kalêr erdä booday, onu solän plasıylan geçirmää, sora da lüzgara karşı paklamaa plävadan. Saurmaa, ölä mi? Saurmaa. Çok gözäl bir niyet, çok gözäl bir iş yaptınız. Gerçektän, bu videoda bizim istoriyamız gösterilener, hem dä kalacek çok-çok vakıtlara. Nicä dädularımız, malilerimiz işledilär. Kimisä anaları, bobaları tabii ki etiştirdilär onu. Biz düşüneriz onu şindän sora yapmaa er yılın, ya da beki bir festival gibi, tölä bir şey fikirimizdä var, ani yapmaa onu taa daima. Festival nasıl, bereketi mi toplamaa? Ani katılsın taa çok insannar. Nasıl te bizdä var festival, nasıl üzüm toplamaa? O geçiriler. Burada da, burada da Arman 2023, öbür yıl olacek Arman 2024 da beki, neçinki biz açan bunu yaptık, koyduk internedä portretleri, pek çok insan dedilär, biz dä isteydik katılmaa, biz bilmeydik, biz dä katılacaktık, biz dä isteydik denemää. Da bän annadım, ani insan isteer, onuştan düşüneriz onu taa er yılın yapmaa makar bir ki da taa çok kişi katılaştırmaa oraya. Halizdän, sanêrım, hem düşünerim, ani ii olur, gençlär katılsınnar bölä proektlerä. Çünkü görsünnär, nasıl zor büüdülär bu booday. Bu onun başka tarafı. Bu işi dä. Nasıl zor onu toplamaa, tertiplemää, nasıl zor geler insana bir parça ekmek koymaa sofraya, ne kadar o paalı, hem ne kadar zor bizä geler yaşamamızda, ondan da taa çok düşünmää, ani korumaa bir buka ekmek mi, ne kadar. Burada lääzım olsun iş hem gençlän, hem büük insannarlan barabar. Neçinki büük insannar gösterer, onnar taa biler bu işi taa islää. Gençlär dä üürensin, o zaman olacek pek islää bir iş. Gözäl bir fikir geldi sizä, hem dä başarılı oldu. Sanêrım ki, festivaliniz, angısını koydunuz neetinizä, geçiräsiniz, olacek. Taa çok insan katılacek bu yılın içindä, da gidecez toplamaa hem üzümleri, hem dä boodayı. Dmitriy, bilerim, ani sizin evinizdä dä kapular açık, sizin evinizin adı hep Harman. Dooru, evdä biz açtık musaafir evi. Angısına adını koyduk Harman. Maasuz bunun için bän isteydim, bu fikiri isteydim ilerletmää taa o zaman, 4 yıl, 3 ya da 4 yıl geeri biz onu açtık da, onun için adını koydum Harman. Da evdä dä bir oda, muzey gibi topladım türlü işleri. Te orayı bän aldım o düveni. Da ondan sora yavaş-yavaş ileri dooru topladım informaţiya. Da insannar ilk sıra açan geldiynän sorêrlar, neçin Harman? Da bän onnara annadêrım. Harman, tölä bir... İstärdim biraz taa geniştän annadasınız, çoyu bilmeer, ne bu, bölä bir interpretaţiya yapasınız. Harman da düven dä, bän te adını koydum Harman. Sora bizim yanında musaafirlär iyerlär, dışarda sofranın yanında durêr o düven. Çoyu geldiynän sorêr, ne iş bu, kızak mı, türlü-türlü fikirlär var da bän annadêrım, ani o düven harmanda kullanardı, ne iş o harman, ne iş o düven. Ne iş bu harman, söleyin. Harman o bir parça tombarlak er, neredä düüyärdilär booday. Şindi var küülerdä, gagauz küülerindä harman söleerlär aula. Bizä aul, огород rusça deyelim. Var küülerdä harman. Neçinki herbirinin aulunda vardı harman, te neredä düüyärdilär. Onun için aullara şindän hep söleerlär harman. Te o harmanda vardı, var angı harmannarda bölä düüyärdilär, a var angı harmannarda durêrdı bir, tölä bir direk gibi aaçtan. Da ona beygiri baalardılar da beygir gidärdi dolayında. Sizin dä videonuzda bu momentlär var. Ama bizdä direk yok, biz ölä onu beygiri çekärdik. A var te beygiri baalêêrlar direä da o tölä gider, biri baalanmayacek, sora geeri dooru çevirer. Ölä dä vardı. O harman may hepsindä vardı, kimdä dä yoktu, o gidärdi başkasına, kimdä vardı harman, o da düüyärdi ozimkasını da, sora ödeşärdi ya ozimkaylan, ya da samannan ödeşärdi, neylänsä ödeşärdi. Ama ihtärlara sorêrım, çokunda vardı evdä o harmannan. Ölä demää, evinizdä, deersiniz, kapularınız açık, turistlär gelerlär mi? Nasıl beenerlär sizin o köşecinizi? Çünkü orayı da siz çok kendi sevginizi koydunuz, kendi istoriyanızı hem dä küüyün istoriyasını hep orada erleştirdiniz. Biz musaafir evindä yaptık bir oda, gel eskiycesinä, bizdä durêr kilimnär, bizdä durêr ikonalar, portretlär, bizdä durêr koykalar, eski koykalar. Krivatlar. Krivat, biz koyka deeriz küüyümüzdä, onuştan krivat, koyka, parça palalar, hepsini savaştık yapmaa evelkiycesinä. İnsan açan kalêr, o duyêr kendini, ani o 1940-ıncı yılda deyelim, ya da 1960-ıncı yılda sandık durêr, da olêr diri muzey gibi. Muzeyä biz gideriz da göreriz onnarı, ama biz bilmeeriz, nicä o işlär kullanılardı. A burada var nicä insan yaşasın o işlärlän bilä, kullansın onnarı. Da insan taa islää annêêr bu işi, nicä onnar kullanılardı. Biz onu başladık musaafir evimizi, taa pandemiya olmadıynan. Ozaman pek çok gelärdi, pandemiyadan sora pek basıldı. Sora da biz birazcık istedik taa ilerletmää işi. Şindi musaafir evimizdä yapêrız bir sanuzel hem очистные сооружения. Da onuştan birazcık duruklandı, ama bu yıl bizä geldi musaafirlär iki kişi Norvegiyadan, bir kişi dä geldiydi Germaniyadan. Bu yıl çok yoktu. Vardı taa isteyän bir kişi gelsin bir aya, ama biz o vakıt gittik dinnenmää da kabletmedik onu. A ölä ilk sıra, ilk yılın biz açan açtık, geldiydi pek çok kişi. Birkaç ayın içindä var geldiydi 23 kişi. Var nasıl ölä bir teklif yapasınız, nasıl sizi bulmaa, nasıl sizä gitmää, danışmaa, hem dä taa bilerim, ani imekleri dä yapêrsınız, bilerim, ani gözäl Gagauziyanın imeklerinnän tanıştırêrsınız musaafirleri. Da, biz savaşêrız yapmaa gagauz ya da moldovan imeklerini, ani tanıştırmaa bizim kuhnyamızınnan. Neçin ki, ani el o Evropada, onnar başka, onnar isteer tanımaa bizim imeklerimizi. Bizi var nicä bulmaa Facebookta, bizi var Airbnb saytında, hem var Booking saytında, te neredä arêêrlar neredä kalmaa. Instagramda da var, şindän sora orada da bizi var nicä bulmaa. Bişeylär taa bir marşrut mu teklif edersiniz musaafirlerinizä ya da sade evinizä teklif edersiniz? Var kimsä isteer. Çünkü sizdä var çok gözäl erlär orada. Dooru, var Çeşmäküüyündä muzeyimiz var, yarlar var. O hepsi musaafirä görä. Var musaafirlär, kim geler, kalêr dinnenmää da sora gider, o meraklanmêêr bişeylän. A var kimsä meraklanêr, onu götüreriz. Elbetki, hepsinä söleeriz, ani var bizdä muzey, var yar, isteersiniz görmää. Kim isteer, götüreriz, yarları göstereriz, muzeyimizi göstereriz, bibliotekada var muzey odası, onu göstereriz. Anmak taşları, yani, var bizdä, en büük Lenin bizdä bulunêr. Sora çeşmä, neredän bizim küüyümüzün adı oldu, onnarı göstereriz. İsteersä dä gölä, Tülüküüyünä, Tülüküüyündä var çok gözäl erlär. Sora bu tarafta Prut boyunda moldovan küüleri, Valen, Cujuleşti, orada da var çok gözäl erlär. Valkaneştä imeklär, şaraplar. Var çok gözäl erlär bizdä, sade biz kendimiz lääzım, nasıl deerlär, durgunalım da, bakalım, göz atalım, ne var dolayımızda. Meraklanalım ilktän dä. Dooru, dooru, dooru söleersiniz. Şindi bu proekt oldu, başarılı oldu, gözäl oldu. Gördük, siz dä gördünüz, hem dä ölä yaptınız, ani o kalacek, nasıl da dedim ilerdän, istoriyada kalacek. Şindi gösterdiniz bana bir parça video, muzey işçileri yapmışlar onu ölä kara-biyaz renklerdä, o da taa da yaklaştırêr. Evelkisinä benzesin. Ölä, ama neysä, bu da çok gözäl oldu. Festival dä sanêrım ki Allahın yardımınnan olacek. Yardımcılar sanêrım ki olaceklar, sizdä bulunaceklar. Taa nelär düşünersiniz yapmaa? Çünkü gözäl adetlerimiz var. Siz dä ölä doluysunuz bu ideyalarlan, ani ilerletmää, göstermää, kalsın istoriyamızda, kalsın, gerçektän ilerdän Öncedän çok az filmlär çekilärdi, yoktu o kadar, yoktu kameralar, yoktu insannara. Kameralar, dooru. Şindi var, siz onnarı isteersiniz eniletmää, nelär taa plana koyêrsınız, nesoy adetleri taa görebilecez? Te bän dedim, biz bıldır yaradıcılık evindä yaptık bir çamlık, mece, nasıl deersiniz, yaptık lampaç. Bunu da düşündük, koyduk niyetimizä, onu er yılın yapmaa yaradıcılık evindä, ani uşaklara göstermää, uşaklar denesinnär. Neçinki o bir gözäl... Denesinnär, nasıl kaldırılêr evlär. Da, o bir gözäl bir tradiţiyadı. Ozaman hepsi paraylan gitmeydi, hepsi gideydi parasız. Dooru. Büün yapaydılar bunun evini, sabaa öbürünün evini. Bunu te uşaklara lääzım annatmaa, göstermää, nicä yaşardılar ozaman. Parasız da evleri kaldırardılar, hepsi dä yaşardı, hepsinin evleri vardı. Ama yaşardılar temiz evlär içindä, çünkü bu hepsicii ekologiçeski çistı, elbetki, pak, şindi çamur, saman, odundan erlär, duvarlar kireçliydi. Da. Gözäl. Bunnar pek islääydi. Bunnarı, te azimka biçmesini hem düümäsini. Güzün bendä oldu ölä bir olay, açan geldi bana turistlär, da bän gittim göstermää onnara bir er, da bir adam yaptıydı demet, papşoy biçtiydi. Yaptıydı demetleri, koçannarı da ükledärdi traktora da. Turistlär istedilär, var mı çıkaralım. Bän yaklaştım adama da dedim, var mı çıkarmaa. Çıkarın, ama yardım edin ükletmää. Yardım ettilär turistlär ükletmää. Bän baktım, beendilär. Sora düşündüm, ani bu işlerä var mı çaarmaa da katmaa turistleri. Papşoyu da biçmää, kesmää onnarı, poçatkalarını kırmaa, sora düümää onnarı. Sora genä dä var nicä şarap yapmaa, baayı bozmaa, onnar şindän sora olêr bizdä baayı bozmaa, sora turistlär katılsınnar şarap yapmasına. Sora şarap daatmasına. Da, şarap daatmasına. Bu da gözäl. Turşu kurmaa, bän sanêrım, genä bu pek islää olacek bir master-klass, açan insannar, büük insannar göstereceklär turistlerä, küçük, bizä gençlerä dä, biz dä bilmeeriz dooru turşu kurmaa, göstersinnär, nasıl kurulêrdı o, nicä olêrdı o. Tölä adetlär dä kaybelmeyecek, turistlerä dä meraklı olacek, beki kazanmaa da olacek. Beki, Dmitriy, saa olasınız, şükür ederim, ani geldiniz büün bizä. Varsa taa neyiniz açıklayasınız, açıklayınız, ya. May hepsini annattık. Hepsini konuştuk, hepsi soruşlara. Ozaman Gagauziyanın yaşayannara, Moldova yaşayannarına hem dä musaafirlerimizä ölä gözäl bir çaarı yapasınız da. Hepsini teklif ederim Çeşmäküüyünä. Çeşmäküü uzak bulunêr Komrattan. Çoyu onuştan istämeer gitmää oraya, ama şindän sora Valkaneşeka gözäl bir yol oldu, islää oldu, bizä kolay etişmää şindän sora. Çeşmäküü gözäl bir küü, gözäl erlär var. Onun için teklif ederim gelmää, görmää Çeşmäküüyünü, musaafir erimizä gelmää, beki muzeyimizä gelmää. Tülü küüyündä dä var gözäl erlär, var gölümüz, Kaul gölümüz, orada da var nicä yıkanmaa. Teklif ederim hepsinä, kim gelmedi, kim dä geldi, genä gelin. Kabul edecez. Saa olasınız, taa bir kerä söleyim sizä, proektleriniz başarılı olsunnar, ne dä niyetinizä koyarsınız, hepsi olsunnar, yolunuz açık olsun, yardımcılarınız da olsun, komandanız taa da genişlensin. Çünkü taa bir kerä söleyim, ani gözäl işleri yapêrsınız, bu kalêr bizim istoriyamızda. İleriyä dooru sanêrım ki, tavannardan şansora yok kim naşı indirsin. Saa olsun o adam, kim sizä yardımcı oldu, kim buldu o gözäl işleri dä verdi sizä. Biz dä onnar için görecez, ileriyä dooru da uşaklarımız da göreceklär. Saa olunuz, gününüzü gözäl geçiräsiniz, şükür ederim sizä. Saa olunuz teklif için. Saa olunuz. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün studiyamıza geldi Çeşmäküüyündän musaafirimiz, cümne izmetçisi Dmitriy Yanul. Musaafirimizi geçireriz, programamızı da ilerlederiz.